Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых, тодмато шаерысь иворъёсын. Удмуртилэн тӧроез Сбербанклэн Западноуральской ёзэтэзлэн кивалтӥсеныз пумиськылӥз. Соос егит семьяослы улон инты программая валче ужанзэс азинтон сярысь вераськизы. Кызьы пусйиз Александр Соловьёв, программа воштӥськыны но быгатоз. Али со программая улон интылэсь квадрат метрзэ дунтэмгес карыса басьтыны луэ, яке ипотека кредит 5 процентъем гинэ луэ. Пумиськонын мукет амал эскеремын. Квартиралы нырысетӥ взноссэз семья понна элькун казна тыре, нош егитъёс кредитлэсь процентъёссэ быдэссэ асьсэос тыро ни. Кызьы со пӧрмыны кулэ, туннэ банкиръёс но экономикая министерство но лыдъян-чотан ужен выро. Гурт предприятиын ужасьёслы арлы быдэ улонниос пукто Сьӧлта ёросысь «Звезда» возёсын. Туннэ татын ужась киослы кулэяськон сокем бадӟым ӧвӧл ни. Егитъёс вылӥ дышетсконниез йылпумъяса вуо, куашкан калэ вуэм возёсъёсын тыршисьёс ужаны курисько. Узи черкогуртын кадръёсын ужан амалъёсын тодматскиз Юргис Алексеев. Пётр Глебов кӧня ке ар ӵоже ини «Звезда» возёсын механизатор луыса тырше. Мукет ёросысь татчы ветлыса ужа. Туэ толшорысен татчы ик интыяськиз Светлана кузпалыз но, со кунянь сюдэ. Тыршыса ужамзэс возёсын синйылтӥзы, та нуналъёсы соослы квартира сётӥзы. Довольны. И зарплата позволяет, и жильё уже есть. Ну, ещё и не прописались, но всё ещё делаем, ремонтируемся. Корка пушсэс лэсьтыса быдтӥзы, чеберъязы ке, пудолы гид пуктон борды басьтӥськозы, мунчо ӝутозы. Малпаназы татчы пыраклы выжы лэзьыны. Глебовъёс вӧзы ик одӥг липет улэ интыяськоз на эшшо одӥг семья, соос но возёсын тыршо. Тыршиськом кельтыны ас вордскем гуртаз мед улыны, а егитъёслэн уз тырмы коньдонзэс асьсэлы пуктыны. Таиз выль юрт егит зоотехник-селекционерлы шуыса пуктэмын. Со туэ гинэ вылӥ дышетсконниез йылпумъяса Узи черкогуртэ вуиз. Озьы гурт предприятие арысь аре егитоме. Ужасьёс пӧлын туннэ арлыдоосыз ӧвӧл ни, соосын Узи черкогурт но выльдӥське. Бухгалтеръёсмы егитэсь, инженеръёсмы кыкназы но егитэсь милям, агрономъёсмы тоже, ми тоже зоотехникъёс кыкнамы. Это, ӧвӧл ни кудӥзмы но возрасте как бы. Ваньмы после, сейчас али быдтыса институтъёсы пуком ай ужаны. Арлы быдэ одӥг ке но корка ӝутоно, сыӵе ужпум пуктӥз возёслэн тӧроез. Кадръёсын ужан амалэз рос-прос радъятэк азьлане учкыны уг луы. Али гурт предприятиын вуоно ар сярысь малпасько ини. Кайта но, Узи черкогуртын лэсьтӥськон ужъёс одно ик мынозы. Энергетике огназ кылиз, энергетик утчано, это самое. Наверное, опять корка басьтоно, пуктоно луоз, это самое. Голик местоос уз ведь. Пинал пи семьяеныз лыктыны ини, вот этот самый, тоже корка лэсьтоно вал, это механизатор, со кышноез, телятница луоз. «Звезда» возёсын кытчы гинэ уд мынӥськы, котькытын егитъёс, соосты адӟыса синъёс шумпото. Озьы калыклэн нырысь ик гурт предприятилэн кивалтӥсезлы, озьы ик азьланезлы осконэз кылдэмын. Нош со агропром огетын выль азинсконъёс басьтонлы инъет луэ. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын бакча сиёнъёслы но емышъёслы сьӧд чабей кеньырлы дунъёс будӥзы. Удмуртстат ивортэмъя, арня ӵоже кубиста 2,5 манетлы дунояз, помидор 10, огреч 3, улмо 2 манетлы. Сьӧд чабей кеньырлы дунъёс 4 манетлы будӥзы. Озьы ик тросгес коньдон куро курегпуз но сакыр понна. Ивор вӧлмытонъя пӧртэм агентствоослэн верамзыя, 20–25 процентлы дунъёс будыны быгатозы макаронлы. Ӧнерчиос сое валэкто чурыт сортъем чабей удалтымтэен но ю-тысьлы дунъёс будэмен. Со вакытэ ик Россиысь гурт возёсъя министерство пусъе: туэ ю-нянь мимала сярысь 16 процентлы тросгес люкамын. Соин ик сюлмаськонъёс луыны кулэ ӧвӧл. Сьӧд чабейлы дунъёслэн тэтчемзы но нокызьы герӟаськемын ӧвӧл ляб урожаен. «10 лет Октября» нимо урам кузьгес луоз. Ӵектос кутэмын, озьы та ульча Подборенко шур вамен Песочной урамозь кыстӥськоз. Пусъемын, лэсьтӥськон капчиен уз сётӥськы, сюрес бадӟым нюк вамен ортчоз. Со сяна, сое кыскон интыын сыло кӧня ке юртъёс, вань автостоянкаос но гаражъёс. Проект кылдытон азьын куинь пӧртэм ӵектонъёс вал. Ваньмыз соос элькун кивалтэт тӧро пыр ортчизы. Озьы чакланъёсъя, сюрес куиньлы люкемын луоз, шортӥз трамвайёс ветлозы. Нылпиосты удмурт кыллы дышетон тунсыко амалъёсты малпазы Эгра ёросын. Татысь «Алёнушка» нылпи садын, вераны кулэ, отчы ӟучомем нылпиос ветло, удмурт группа усьтӥзы. Азьланьтоз Надежда Николаева. Мынам нимы Света, мыным 5 арес. Мон яратӥсько шудыны мунёен. небыт шудонъёсын. Суредъёс шоры учкыса, нылпиос асьсэ сярысь капчиен мадё, кытын улэмзэс, маин тунсыкъяськемзэс верало. Удмурт кылэз мнемотаблицае дышетон амалэз Галина Минниахметова малпаз. Ачиз ик суредъёс быръиз. Пиналъёс отчы суред шоры учкыса, соослы капчигес вераны. И соос синмын но учко, и йыразы но пыре соослы. Трослы пиналъёсмы дышизы ини, быгато вераны пӧйшуръёсты, тылобурдоосты, гурт пудо-животъёсты. Али удмурт кылэз садикын 23 нылпиос дышето, со одӥг группа. Дышето кыкетӥ арзэ. Капчиен инкуазь, вордскем гуртсы, шаерзы, семьязы сярысь мадё. Мукет пиналъёс ӟичбуръяськыны, тау карыны гинэ быгато. Анай кылэз яратон мылкыд татын удмурт гуръёс но эктонъёс пыр пыӵато на. Котькудӥз нылпи удмурт кырӟанъёсты тодэ, удмурт тыпыртонэз возьматыны быгатэ. Та ужез вуоно арын но азьланьтыны малпамын. Садикын выль удмурт группаос усьтыны чакламын. Мы думаем, что в рамках эксперимента деятельность не закончится, что групп у нас по изучению родному языку будет побольше, поскольку заинтересованы и педагоги, заинтересованы прежде всего и родители, и, думаем, будет осуществляться преемственность в этом плане и со школой. Садикын ужасьёслэсь малпанъёссэс анай-атайёс но умоен лыдъяло. Али ӟуч кылынгес вераськиськом. И мыным потэ, всё равно вордскем кылэз тодыны кулэ ваньмызлы. И соин пиналъёсты татын тодмато. Хоть валамзы луоз, хоть мае ке, хоть кӧня ке кыл тодозы. Нош али синмаськыса пичильтыкъёссылэн удмурт кылэз дышетонын нырысетӥ вамышъёссы шоры учко. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын пичи чеберайёсты но покчи батыръёсты быръё. Таӵе конкурс удмурт пиналъёс пӧлын укмысэтӥ арзэ радъяське ни. Туэ отчы 350-лэсь трос покчиос пыриськизы. Та нуналъёсы вожвылъяськонлэн йылпумъян люкетъёсыз ортчозы. Пиналъёс быгатонлыкъёссэс пӧртэм ласянь возьматозы. Кырӟалозы, эктозы, со сяна удмурт калык сям-йылолъёсты возьматозы. Фестивале элькунысьтымы 20 ёросъёсысь но ньыль каръёсысь покчиос вуозы. Ужраде пыриськись котькудӥз нылпи нимысьтыз ним басьтоз. Учкисьёслы кузьым. «Мынам Удмуртие» телеканал нырысетӥ удмурт рэп кырӟанлы клип поттӥз. Видеоролик интернетын паськыт вӧлмиз. Одӥг нунал ӵоже сое 6000 пала адями учкиз. Клиплэн валтӥсь геройез Богдан Анфиногенов. Артист чотын со пӧртэм малпам нимъёсын кырӟа. Берыктэм композициосты «Уллапала бой» нимын, аслаз аспӧртэм кырӟанъёссэ «Мурӝол андеграунд» нимын. Камералэн со палаз «Мынам Удмуртие» телеканалысь ӧнерчиос. Пару раз сюда, пару раз сюда, пару раз сюда, пару раз сюда. Режиссёрез Илья Тарасов удмурт клип лэсьтон бордын нырысьсэ ужаз. Вань чаклам малпанъёсты быдэстыны ӧз ик пӧрмы ке но, оглом суред чебер но дунъямон луиз, шуэ. Хотелось бы, чтоб в этом клипе было всё. И можно было и посмеяться, и погордиться за супер Удмуртию. Просто поплясать можно, в принципе. Весьма задорный трек. Богданлэн рэпез ваньзылы ик ӧз яра ке но, лыдӟиськыса кырӟамлэсь со аналтӥськыны уг ик малпа. Вуоно ар литературалэн ареныз ялэмын бере, матысь дыре ни удмурт классикъёслэн кылбуръёссы бордын ужаны малпа. Удмурт рэп — азинлыко удыс, вера артист. Удмурт рок — со уже состоявшийся сыӵе ӧр удмурт эстрадаын, мон малпасько. Ну, поп крезьгур тоже вань, тоже сомында поп кырӟасьёс, и мон малпасько, что удмурт рэп тоже туж кулэ. Видеоклип интернетын ӝог вӧлмиз. Нунал ӵоже 6000-лэсь трос учкисез люкаськиз. Та лыдпус али но пумен йылэ. Кин ке курла, кин ке ушъя, но тросэз одӥгзэ, валтӥсьсэ пусъё. Котькуд та выллем уж — со азинскон, аспӧртэм клип пӧртэм адямиослэсь удмуртъёсын лулчеберетэнызы тунсыкъяськон мылкыдэз ӝутэ. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Выль ар мылкыд Ижкарысь шор площадьын шӧдӥськоз 11-тӥ толсурысен ни. Чапак та нуналысен бичаны кутскозы кызэз. Нош чиборъё тылъёсын со ворекъяны кутскоз 17-тӥ, 19-тӥ толсуре. Ижкарын одӥг гинэ кыз уз сылы, сое адӟыны луоз кар администрация дорысь, Чияпу скверысь но Карл Либкнехт но Пушкин урам вожысь. Толсурлэн шораз азьвыл аръёсы сямен ик площадьын ужаны кутскоз йӧлэсь лэсьтэм кар но луна-парк. Нош усьтозы сое 27-тӥ толсуре. Оглом Ижевсклы Выль ар шӧм пыӵатыны кутыны чакламын 5 миллион манет. Пусъёмы на, туэ Выль ар шулдыръяськонъёс Чайковскийлэн юбилееныз герӟамын луозы. Таин ваньмыз. Пумиськом ӝытазе 20 час 30 минутэ. Ӟеч луэ.